SteelSeries on alati teinud kindlaks, et nende mänguritest kliendid oleksid varustatud parimate klaviatuuride, hiirte ja kõrvaklappidega, et lahinguväljal tugev eelis omale võita. Täpselt nii on olnud minugagi, sest SteelSeries on taaskordselt saatnud mulle ühteist. Seekord koguni terve setupi oma varustusega, mille võid võita kord sinagi, kuid selle nime alles jõuame. Las ma tutvustan teile esmalt SteelSeriesi kõige erksamat setupi, mis koosneb Artis Nova 3-st, Apex 3 DKL-ist, Aerox 3-st ja pehmest QCK Prism Clothist. Alustame Artis Nova 3-st. Ühed ainsad 253-grammised RGB valgustusega kõrvaklapid SteelSeriesilt. Nova Acoustic System on üks kõige märkimisväärsemaid punkte antud peakomplekti juures, mis võimaldab oma high fidelity driveritega kristall selgeid kõrgeid helisid vastu võtta sügava bassiga. Samuti saate Sonar Audio X-Rayga kuulata vaenlase samme, plahvatusi, laske juba enne, kui neid nähagi suudate, sest e-spordi profidega paralleelsed eelseadistused annavad teile korraliku eelise. Mugavus on oluline ja selle eest seisab Comfort Max System, mis on disainitud Arctis Nova 3-ed just selleks, et mahuksid pähe igale mängele oma vastupidava ja kerge konstruktsiooniga. Oh, ja välja tõmmata mikrofon Clearcast Gen 2, see katab ära igasuguse näksimise ja tagant kostuva müra. Kõrvaklappe saab ühendada lisaks arvutile ka veel PlayStationi ja Nintendo Switchiga. Ja kindlasti ärge unustage muuta SteelSeries Engine programmis peakomplekti värve vastavalt oma maitsele ning täpselt nii ka tulevast toodetega, nagu näiteks klaviatuuri Apex 3 DKL-iga. RGB valgustusega esimene üldse DKL-V kindel mänguri klaviatuur, mis peab oma sosin vaiksete nuppudega vastu üle 20 miljoni kliki, mis omakorda saavad reageerida veel oma 16,8 miljoni värvitooniga otse mängus või siis Discordis olevatele helidele. Klaviatuur ei salli kohe üldse mustust ega tolmu, mis pärast on klaviatuuril sisse ehitatud IP32 V-kindel kaitse, mis kaitseb igasuguste lekete eest. Klaviatuuril asetsevad ka multimedia klafid, mis aitavad teil rakenduste ja seadete otsimise asemel neid hõlpsalt ja käigu pealt kohe reguleerida. Apex 3 DKL-i kõrvale sobib väga hästi ka Aerox 3 wireless mängurihiir. Ülimalt pisike, kerge, aga need on elementid, mis toovad Aerox 3 ülimalt konkureerivaks virtuaalsetel lahinguväljadel. 68 grammi ehk Aerox 3 ülikerge disain võimaldab mängus kiiremat ja täpsemat reaktsiooniaega. Täislaetuna ehk 200-tunnise, jõulise ja kompaktse Aerox 3-ga saate nautida mängimist veel koguni 13 grammi kergemalt. Tegu on esimese mänguri hiirega, mis on saanud IP54 reitingu, pakkudes veekindlust ja kaitset tolmu, mustuse, õli ja muu lekete eest. Hiir on loodud kaitsma sisemisi vooluringe, peaaegu igasuguste keskkonnakahjustuste eest. Omada kogu eelnimetatud varustust on loomulikult juba mängimiseks piisav ja eelisterikas, aga kui klaviatuuri ja hiire all on ka veel puhas matt, mis annab ka omalt poolt setupile värvi, siis peab selleks olema just QCK Prism Clothi hiire matt. Antud matti on viit erinevat tüüpi, mis jäävad 320x270 ja 1600x762mm vahele. Pind on pehme ja sujuv, mida ümbritseb LED-riva, mille värvi ja värvianimatsiooni annab muuta samuti SteelSeries Engine programmis. Antud setup võib jõuda just sinuni, kui lööd kaasa SteelSeries Glow Up kampaanias, ehk kui laad TikToki heliga Let's Move Out video oma setupist ja kasutad tääge hashtag Glow Up Challenge Estonia ja hashtag SteelSeries, tägides kolm sõpra ja kindlasti mind at ollus-pollus. Edu teile kõigile kampaanias ja võitja saab omale terve tänased tutvustatud setupi ning võitjaga võtan ise ühendust 6. mail TikToki kaudu. Edu teile kõigile ja tänud SteelSeriesile sponsoreerimast tänast videot.